Shalom. Selamat Advent madihita saluhutna. Adorak so tamulay parminggot tadi manuguton. Parjulu mahita martangyang nahohom. Amin. Kita mulai maparanggota merede mahita. Marlas ni rohahitaun memuji debata ayazini rohanai dobong turohata umbanyoan malamui iso sadario iso sadario. Marahite-hite goar ni debata ama, dohot goar ni anak na Tuhan Yesus Kristus, dohot goar ni todi perbadia, na tumo palangit dohot tanoon. Amin. Edehon hamuma debata, puji hamuma goarna, paledes hamuma dalan di ibana, namarhureta di halongonan, Jahoba do goarna, jala marulupulup mahamu di jolona. Haleluya. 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 Martang yang mahita. Ali Tuhan debata, ajarhon matuhami aturanmu, unang tadikon hami, patonggor mamata nami, asa hutadahami hatuaon nami nasian hoi, pargugoy hami marhite-hite hatam, padaw masian hami nasapo dan nalipe, sa ito gihon mahami diak kadalanmu, asa hutadahami ho hanguluan nami, manang mangulu manang mate pehami, marhite-hite Tuhan Yesus Kristus anakmi. Amin.
tangihon hamuma patik ni debata, imasian patik palimahon, sahat rodi patik pasapuluhon. Patik palimahon, ikon pasangapomudo na torasmu, asa martua ho, jalaliling mangulu di tano na nilehon ni Jehovah di Batam diho. Patik paunopon, unak ko mamuno. Patik papituhon, unak ko mangalakko. Patik pawaluhon, unak ko manakko. Patik pasiahon, unak ko olo makatidakon hata na sotutu maralohon donga jolma. Patik pasapuluhon, dang jadi haliangan ni roham bagas ni donganmu. Dang jadi haliangan ni roham donga caripe ni donganmu. Manang naposona bawa, manang naposona buru-buru, manang lubuna, manang hodana, manang dia pe ugasan ni donganmu. Ido sahatna, rap mangidugo kumahitasian tuhatta laho mangulahon patik nai. Ali Tuhan di bata, saya pargugui mahami, mangulahon na hobar tu patik mi. Amin. Tatopot tema dusata martang yang mahita. Ali Tuhan di bata amanami para siroha na sumurung, na pungudo hami di julum martangi yang tuho, dada mga sahon hati goran nami, na mga sahon asiniroham na gudangido, saya si maroham mida sadok bangso nami, saya sama dosa nami saluhut na, saya sungguli maroha nami, asamuba roha dohot pangalahon nami, ala ni Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami, si Pangulo kami. Amen.
Baga-baga ni debata taringot Tuhan sesaan ni dosa. Songonodo hata ni Tuhan Yesus. Roma hamu tuahu hamu akan aluja jalana sorat. Upasonang pehamu. Buat hamu maaugak kutuhamu. Guruhon hamu masianahu. Ay nalabok luau jalana serep marroha. Asa dapotan hasonangat todimuna. Ay labok luaugakku. Jalaneang dodohot nahu paporsaton. Hasangapon madi dibatana di gijang. Amin. Pos rohaku di Tuhanku dan terbaik terhirima ondo tok tong tangi aku tulambung mengapa lebih pos doro haki sai patulung sonai bawa nona autusi. Epistel di minggu tadi manuguton ima sian Lukas 3 ayat 7 saat ro di ayat 10 pitu. Lukas 3 ayat 7 saat ro di ayat 10 pitu tajahama margati soreng. Asa didokma tu natorop naro padidiho dirina tu ibana. Hamu anak niulok isedona mengajari hamu pasidik kon rimas naro sugut. Paboa naung mubah rohamuna, jala sotung didok hamu di bagasan rohamuna, si Abraham do amanami. Terjadi. Sian apa batuon. Aidunga pola apetak itu daling ni akahau, ope sitabau dona sahau na somar parbuehon na denggan. Jala sida buhonoto do tu api. Gabe di sukun natorok imana. Dia nama bahenon nami. Jadi dia lusi manasida. Namar 2 baju di lehon masada tunaso arong bajuna. Na jalan naupeop si panganon songoni madibahen. Rodo nang aka si jalo beo padidihon dirina. Aka di dogma guru dia si bahenon nami. Gabe di dogma tunasida. Unang buat hamu lobi sianna niatur hon tu hamu. Dohot ma aka soldadu manukun ibana. Ia hami dia ma si bahenon nami. Jadi dia lusima. Unang masusai, unang madobo hamu halak. Hasambahon hamu magajimuna. Managam-dagam do bangsoi diri pube di bagasan rohanat taringot tu si Johannes ati beha Kristusi ibana. Gabe dialusi si Johannes manasida saluhutna. Au do tutu mandidihon hamu dohot aek. Alai naro nagumu siana au. Nahurang tama doau makar hari talini sipatuna. Didihononi ido tuhamu tondi parbadia dohot api. Di tangan nado purpuran payason nama pardigianna. Papungon nado emena tu sopona. Alai tutungon nado hurak kami tu api na soramitop. Ido sahatna martua do na tumangihon hatani debata jala nau peopsa. Amin. Sando moluo kodo namar sakale buan
Taha tidak kon maha porsiaw tai, songon nahina tidak kon nidongata saha porsiaw disadok portibion, rap mahita madok. Au porsea di debata Jehovah, hidu ama pargugu na suhatu dosan, natu mau palangit dohotan. Au porsea di Yesus Kristus, anak debata Jehovah na sasadai, imana tinubuhon ni si Maria, nagabe-gabe asyato di porbadia, andorak saw hagubuhan. Hidu tuhatta, natu maon na bernit, di panghuman ni silatus, namate terpajal doiba na dihau pinorosi. Na tuat uban watoro dong ditanam. Na mulak mangulu di hari patuluhon. Na manaik tu surgo. Lau hundul tu siamun debata Jehovah. Amanai pargogo naso. Di simay ba na pay mamulak sogot tu tanoon. Manghumi halak na mangulu dohot namate. Ahu poresea dito di porbadia. Jaladok sada huria na badia. Huria hatau panihala Kristen akan nabalia. Dohok dihasesan dosa. Dohok dihatai namandok. Mulak mangulu suguk daging nihalak na umate. Dohok dihanguduan na sorasuda. Amen. Tabege matikting di huriatta di bagasan mingguon. Na perjulu goar ni minggu. Goar ni minggu ta sadarion ima minggu adpen patuluhon dohot topik. Marlas niro hamahamu di tonga-tonga ta dohot debata. Na paduahon sakramen padidion nabadia. Sadarion minggu 12 Desember 2020 sada. Di permingguan pukul 7:30 WIB bahasa Batak. Patupaon ni huriatta do sakramen padidion nabadia tu opat halak dak danak sada boru dohot tolu bawa sian opat keluarga daftar nama ada di lembaran warta. Napatuluhon pemberkatan nikah tikting parjolo dohot paduahon naing majalo pasu-pasu parbogason ma dilo Saganov Sinaga anak niamata insinyur Rediaman Sinaga tubuni inang situa Anirista Purba ruas nihuria GKPS Marindal Resort Menteng Indah dohot Anastasia Vera Ruth boru siagian boru niamata daulat siagian almarhum tubuni inang Rismauli boru Tambunan ruas huria HKBP Resort Mampang Prapatan pamas-masuon di hari Sabtu 10 Desember 2020 sada pukul siawib
di HKBP Mampang Prapatan tuhat tama nama masu ulau ni. Na papaton QR kode peduli lindungi laho majaga dohot mencegah penyebaran COVID-19 di perayaan Natal nang tahun baru ini pinabotohon tu ruas ni huria nama dohoti perminggu dohot di sude kegiatan ulaon na dipatupa di lingkungan gereja pergodungan wajib melakukan scan QR kode peduli lindungi manang asa tapatuduhon ma kartu vaksin QR kode nunga di parade di pintu masuk gereja dohot di jolo pintu ruang serbaguna HKBP Mampang Prapatan talehon marohata laho menjaga dohot mendukung protokol kesehatan di lingkungan gereja HKBP Mampang Prapatan. Nah, palimahon ibadah Advent dan Natal distrik. Di hari Senin 10 Desember 2021 pukul 10 maringanan di HKBP Resort Kebun Jeruk naing patu paun do ibana Advent dan Natal distrik 8 DKI Jakarta. Napanopon Natal napo sebulung HKBP Mampang Prapatan. Di hari Sabtu 10 Desember 2021 pukul 10 pituip nang patu paun do Natal napo sebulung HKBP Mampang Prapatan dohot tema Thanks God I'm Loved Jala taida ma rumang ni kegiatan na adong dihita bingkisan Natal sadarion Minggu 12 Desember 2021 di Patupado pembagian bingkisan Natal turuas ni huria HKBP Mampang Prapatan hombar tudata na pinasaha ni ganup sintua sektor na papituhon Natal remaja di hari Minggu 10 Desember 2021 pukul 10.30 maringanan di gereja HKBP Mampang Prapatan naing patupaut tama Natal remaja HKBP Mampang Prapatan. Napawaluhon ibadah Natal keluarga di hari Kamis 23 Desember 2021 pukul 10 siawip Ima Natal keluarga pinangi domatu sude keluarga asarade patupahon Natal keluarga di bagas nabe mamestahon hatu tubuh ni Yesus Kristus acara Natal keluarga di parade. Permingguan bodari perningotan di hatu tubuh ni Tuhan Yesus di hari Jumat 24 Desember 2021 pukul 10 pituip bahasa Indonesia dohot pukul 10 siawip bahasa Batak maringanan di gerejaon patupaut tado perpunguan bodari perningotan di hatu tubuh ni Tuhan Yesus laos papungu peleat tujolo dohita disi di bahan tupak tu STT HKBP Sekolah Pendeta HKBP. Pesta perjolo perningotan di hatu tubuh ni Tuhan Yesus di hari Sabtu 25 Desember 2021 Ima Natal perjolo pesta perjolo perningotan di hatu tubuh ni Tuhan Yesus tapatupado permingguan bahasa Indonesia pukul pituip diuduti dohot marulaon nabadia permingguan bahasa Batak pukul sia tolupuluip diuduti dohot marulaon nabadia laos papungu paleat tujuh lodohita manupahit tu diakoni sosial caritas emergensi HKBP. Pesta paduahon perningotan di hatu tubuh ni Tuhan Yesus Natal ama ina di hari Minggu 26 Desember 2021 pukul pituip bahasa Indonesia tapatupa do pesta Natal paduahon dohot pukul sia tolupuluip bahasa Batak di padomu dohot perayaan Natal ama ina papungu paleat tujolo dohita manupahi radio Bona Pasugit FM HKBP. Napasiahon program kerja Dewan dan Seksi 2022 tusude dewan-dewan dohot seksi-seksi na adong di Huriata asa dipatupa ma program kerja nagabe tahun 2022 di nama manusun program kerja dengan taparrohahon matu orientasi pakobasion ni Huriata tahun 2022 ima tahun kesehatian tasusun mah program ini marumang metrik na nama program sasaran tujuan peserta waktu tempat pelaksana biaya dan pendanaan napa
napa 10-hon persembahan tahunan pinabotohon tu ruas ni huriat ta HKBP Mampang Perapatan naso pasahaton pelea tahun 2020 sada boima tapasahat marhite situa sektor nabe ulangi hami salinai persembahan tahunan pinabotohon tu ruas ni huriat ta HKBP Mampang Perapatan naso pasahaton pelea tahun 2020 sada boima tapasahat marhite situa sektor nabe Pasa 10 sadahon ruas namar sahit tabuan ma di bagasan tangyakta ruas namar sahit situa Mangara Golf Ride Huta Julu sektor 4 dirawat di rumah sakit Cikini ruang B7 hatani debata pasahat madalan mutu Jahoba jalaha posi ibana asa ibana paturehon Pesalmen 37 ayat 5 Ulang tahun kelahiran Parhalado dohot ruas pasahaton selamat ulang tahun turuas ni huriatta namar ulang tahun di bagasan saminggon di dok hatani debata atong patuturu hamuma dirimuna tuturu ni tangan ni debata nagogoi asa dipatibo hamu ditikina sada Petrus 5 ayat 6 Parhepengon terlampir akapelean hamlateon dohot na asing na sojinaha ditiktingon taidama diharotas acara nadong di hitabe songonima tikting di riat tadi bagasan saminggon tuhat tama nama masu-masu martamiak kita Tuhan Jehovah debata amanami na marhabangsa di Banu Gijang puji-pujian hasangapon ma ale amang nabasahu pasat rohanami to pami apale bagasan sadarion ala di luas soro pehami ruas mutuhan boiro tu bagas mon imanalao manangion hatam nabadiai ale Tuhan sudi aka parngumiton ninggulu nami tuhodo pasatan nami ale Tuhan asaho nama le dihami gugunang hai pason asaho Tuhan nama masuk hapsami di bagasan ngulu namion ale Tuhan toktong do dang namar nalo jahami tuho mangido aka hai pason asa toktong parguguam mohami Tuhan nang dinamangula ulaon nami pasu-pasu sudi akan neneliani tangan nami Tuhan nang sunile Tuhan martamiang go pahami tu adu pami ima sudi akar ruas munang buiro tu bagasan sadarion marminggu di tengah-tengah huriam toktong maramoti hami toktong dia adu pami ale Tuhan alai Tuhan di bagasan sadarion pasatan nami do Tuhan tu adu pamu ruas ni huriam na di bagasan parsahiton lumbumi mai Tuhan amang situa Mangara Molarpit Huta Julu do amang pendeta nami sang hormat Banjar Nahor ho male Tuhan si parbinoto di sahik ni nasida ho ma Tuhan na menjangkau oleh Tuhan jama sudi aka sahik na pargugoy Tuhan nang dokter nang medis nang obat na nila ni dokter asapa malum Tuhan holan parhite ado yale Tuhan anggaw na pamalupon sa dokhodo nang sen Tuhan hami sudi aka parhado ni huriam na mangula di huriamon toktong madihami Tuhan lihat dami do tolong nasyakoy asa terban ham toktong mangula di ulaon hatopan mi ale Tuhan digijang ni salut na Tuhan terban hami so akadosa hulaon dia do pami dosa na hututu kami nang dosa na sa pamotuan nami pi ale Tuhan jumulo Tuhan sesa akadosa nami unang gabelani Tuhan pangabad dia si do tolong ni roham marhi te warni na Yesus Kristus martamiak kami toho ale Tuhan jaloma tamyang namion amen. Kuhut papungo pilihan na parjulu dohot na paduahon mared de mahita. Las beharabuna nati korohai nang rodora cabuna membawa
Dameni debatana sumurung sian saluhut roha, imana mangaramoti ate-ate dohot pikiran munabe, di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Horas, selamat Advent ma dihita saluhutna. Salam sehat ma dihita sasudena. Pinuji ma Tuhatta, marlas ni roha dohita di bagasan tikion, alaboi hita marpungu di bagas joro ni debata, marulup-ulup jala Maria, patu pahon parminggota ima di minggu Advent na patuluhonon. Halani totop mahita di bagasan ulup-ulup dot las ni rohatta, mangihutun protokol kesehatan nang nang didok dang mardalan be level tolu alai ingot hitama adong dope covid sorry magoy hatani debata nagabe trupuk jamita di minggu Advent na patuluhonon imana tersurat di Sefanya biddu tolu mamukasian ayat 14 sahat rodi ayat 20 ujahama dihita tapayuti hutma di bagasan las niroha. Maria maho ale burusion, marulupolop maho ale Israel, marlas niroha maho jalap marulupolop sian nasaroham ale buru Jerusalem. Nunga diucat jauh ba uhumna tuhong, nunga disiapon musum. Ai Jahoba raja ni Israel do di tonga-tongami dang be idamu hinamago diari nasa sadai dohonon ni halak matu Jerusalem unako mabiar alesion unang paledu tanganmu ai Jahoba debatam do di tonga-tongami ulu balang sileho tua do ibana marlas ni roha situtu ibana midaho hohom ibana di bagasan haholongon ni rohana marolopolop ibana mardongan puji-pujian midaho halak na godok roha akan naholang sian luhutani papungok kudo marharorowan siakodo nasida akka na nidodonan ni aurahan na sailaon idama marlululuma au ditikina sasadai dopak sude akka na mangarupaho pamalupokku mahalak na mekat jala papungokku halak na pinabeli jala bahenokku nasida gabe puji-pujian jala marbarita di saluhut tano hauran nasida na sailaon ditiki nasa sadai togionokku mahamu mulak tu tanomu laos papungokku mahamu disi ai bainokku mahamu marberita jala gabe hamuliaon di tonga-tonga ni saluhut akka bangso ni tanoon iadung hupaulak akan na terbuak siak kamu tujolo ni adopam muna ninna Jahubah ido anggo sahatna uriana hina holongan itu hatta Yesus Kristus zepanya namar lapatan Allah melindungi memberitahun las miroha di tonga-tonga ni Jerusalem memberitahun berita olop-olop memberitahun asa toktong Maria Ria molo sinukku tu ganup hita ganup marsada-sada ahado nama bekita gabe marolop-olop adona boy mabek kita gabe marlas ni roha jalan Maria iya apa yang membuat kita jadi sukacita
Apa yang membuat kita dan memampukan kita bersorak-sorai? Tentunya ketika kita menyatakan demikian, saya berbahagia marolop-olop doau, marlas niroha doau, ala malua au siapar marah. Marolop-olop au, jalan marlas niroha au, boy hau marpungurap doa keluargaku di bagasan hai pason. Marolop-olop jalan marlas niroha doau, ala saluhutna husak kabii di pasaut debata. Marolop-olop doau, jalan marlas niroha doau. Ala sudenai mardalan dok dengkan. Tentu sekali sukacita di nama rolopolop hita merlas niroha hita mariaia hita ragam do alusta. Alai marhite turpukta merlas niroha do bangsoi ala malua nasida sianuhum. Di uhum debata pe nasida ala ni pabahenan nasida. Di debata pe nasida ala ni hatakangon nasida hajukatun nasida pangalahon nasida pakkato bangsui naramun jala rumar dako barbe tu lomo ni rohani debata songon bangso na pinilit ni debata. Ketika kita melakukan satu kesalahan, ketika kita melakukan satu kekurangan, ketika kita berbuat yang tidak baik, tentu sehali songon na tua-tua maradopon anakna pasti uhumon nado. Dia pasti akan menasehati, dia akan pasti memperingatkan supaya bagaimana hidupnya tidak melakukan kesalahan dan tidak lagi jatuh kepada lubang yang sama. Dan adong natoras madok baulahom mak terus somak. Ngai boto salah terus somak dapola buah denggadoi. Ngai boto hurang dapola buah terus somak. Dan adongi. Molo adong do songoni baik ko periksaon nama. Setiap orang tua pasti akan berusaha dan akan memberikan yang terbaik bagaimana hidup manusia itu atau seseorang atau orang itu menjadi baik. Lama debata. Di hum debata pe bangsoi dang alani sogu ni rohana. Dang nama dok di hum debata bangsoi toy asamate hoda. Dah. Alai di hum debata do bangsoi marhite pangalahon nasida nasodenggan hatakangon nasida hajukaton nasida pakkaton nasida naramun jala rumar hidu mabait debata gabe muruk jala ikut umon nasida boido tabayakon molongulu hidup tanpa arah dan aras tujuan, hidup tanpa ada pengharapan pasti akan sia-sia. Marjehado ngolu nalam dausyad debata mabain jolmai gabe tanpa memiliki, tidak memiliki tujuan hidup. Dan adong bejabar nih. Ketika kita jauh dari jalan Tuhan, yang ada adalah kekecewaan, kesusahan, penderitaan. Semua yang terjadi di pardalanan ningoluta gulmit ningoluta namar sikat soringi molo daudo hita siad dala di debata. Mari suang dosa luhut na dingolute. Alai bohado hitam menyikapi molo jonok kita rakdo debata. Apapun yang terjadi dalam kehidupan kita, kita bisa menjadikan dan membuat itu menjadi satu tujuan yang untuk mencapai sukacita dan damai sejahtera. Molo mardongaton debata. Dang be marungut-ungut. Bado inamago sorry mago covid ni 10 siaon nama bayan jalan na mengganggu kehidupan jolma manusia di sadok portibion dak kolan ruas ni HKBP Mampang dak kolan di Indonesia sajo alai di sadok portibion terjadi goncangan-goncangan gelombang secara khusus secara ekonomi yang memampukan banyak terjadi dan terciptanya pergumulan alani. Mabain hita gabe lam dausyad debatadoi. Mabay kita gabe marungut-ungut tu debatai. Alani unang tapasiding debata. Ingot hita ma. Manang aha pergumulan pergulmiton ningoluta. Unang tapangasahon hadiriotta.
halai tapangasau homma debata. Buasa siala saluhut nai marharoruan sian debata. Alanita ingot topik ni mingguta bersukacitalah Tuhan ada di antara kita. Merlas ni rohama di tonga-tongat tado debata. Merlas ni rohama di tonga-tongat tado debata. Bersukacitalah karena Tuhan ada di antara kita. Molo didok merlas ni rohama di tonga-tongat tado debata berarti jono do debata rak do tita. Gabe daging mah hatai. Mian di bagasan rohatta. Berarti imago Dei tumiru rupa ni debata ngadong di bagasan rohatta. Alani bohado tumiru rupa ni debata imago Dei tapake lau madalaton ngolutta siganu pari. Dipaingot zepanya dohita alani ikon merlas inorama ikon merlas ni roham mahita ikon marulupulup hita ikon mariaia hita ala di tonga-tonga tado debata. Tuhan begitu bersuka citanya sonang do ibana marulupulup do ibana jala dipaingot zefanya do hita asam merlas ni roha marulupulup mariaia di ayat 15. Kenapa dikatakan demikian? Taida dia 10 nunga diucap jauh bahuhum tuho nunga disiapon musum. Alani di ayat 10 dia dok. Unako mabiar. Jangan takut. Unako mabiar. Jod do tabegi. Jod do tahati dakko nih. Alai bohado tak uhirhon di bagasar rohata na ikon merlas ni rohado hita tak ingot di tonga-tonga tado debata. Ternyata Allah hidup di dalam diri kita sehingga membuat kita untuk tidak takut menghadapi menjalani roda kehidupan di tonga-tonga ni portibion manang pena masa. Huriana hinaholongan itu hatta Yesus Kristus. Di tonga-tonga ta do debata jono do ibana rap do hotita. Dia selalu ada untuk kita. Dia selalu memperhatikan kita. Dia ada di dalam kehidupan kita. Alai boasa jok tapasiding ibana di tonga-tonga ni perdalanan ni ngoluta. Gabe ganggu hita alai didok unang mabiar. Gabe madua roha hita alai didok unang be ganggu. Unang be mabiar. Ingot mah. Ingot mah. Jala ikon ingotot tama. Marlas ni roha mahita. Jala ikon ahunot tama. Di tonga-tonga tado debata. Dia ada bersama-sama dengan kita. Haluaon las ni roha di patu do debata do tonga-tonga di bangsoi. Dia mengangkat kembali martabat bangsa itu yang telah diinjak-injak. Dia menyelamatkan bangsa itu yang dalam kurungan terpenjara. Dia menyelamatkan manusia dari gelimangan dosa. Dia mengangkat manusia dari dosa. Alani haluaon las ni roha na pinatuduhon ni debata ima tuakkan na satia tu ibana palon na majala papungon ibana mak. Dan Allah akan memulihkan segalanya. Pemulihan napi nasahat ni debata dang holan itak disih. Tetapi ada tanggung jawab yang harus kita lakukan. Ada tugas naikon si patu pauta. Dia 10 sia didok idama marlululu maau ditikina sasadai dopak sude akka nama ngarupaho. Pamalupokku mahalak na mekat. Jala papungokku halak na pinabali. Jala bahenokku nasida gabe puji-pujian. Jala marbarita di saluhut. Tano hauran nasida na sailaon. Haluaon na pinasahat ni debata tu hita. Mabahe kita ikon gabe si hati dakon
si hati dakon ibana. Keselamatan yang telah Tuhan berikan kepada kita bukan hanya sekedar cukup untuk diterima saja, tetapi keselamatan yang telah kita peroleh dari Tuhan mengajarkan kita untuk bagaimana agar kita menjadi saksi di tonga-tonga ni ngoluta humaliang gabe pujian jalan marsangap ibana di tonga-tonga ni bangso nang sandok portibion. Ima panjota songon ngulu ni halak Kristen. Kita terpanggil menjadi teladan di mana Tuhan telah memberikan teladan terlebih dahulu kepada kita selama kita hidup di tengah-tengah dunia ini. Dina diliot debata ho sahangulu di tengah-tengah ni ngoluta iko gabe sitiru mahita songon sitiru na binai ni debata di tengah-tengah ni ngoluta. Atong dihita na hinaholongan itu hatta Yesus Kristus. Gabe si hati dangi, gabe parbarita nauli, gabe hamuliaon di tonga saluhut bangso ima nagakon sipatu pota. Nunga tabege taringot warta jemaat dina tapatupa perayaan hari besar. Tentu sahali marulupulup jalan mariaya dohita disi. Berbeda songon tahun nasalpu. Molo tahun nasalpu dengan anjuran pemerintah gabe dibagi tolu do permingguan. Alani ketetapan pemerintah naik konsihunot isi ihutonota. Ala dibagasat tahunon kembali normal. 2 hari permingguan patupota di malam Natal, di Natal naparjolo, Natal paduahon. Di tanggal 30 sada, holan di tanggal sada do tanggal 2 do sahali permingguan. Dina dilehon dia porsiai hita. Mangido hami tetap ma. Asa denggan merdalan pakubasyota. Ihu totot tama protokol kesehatan. Olat tulu do disadok HKBP na adong di DKI Jakarta na adong peduli lindungi. Salah satu diantaranya hita, buasa alat tung macai maul mangurusi. Tung macai maul. Alat alani tapake mai. Keselamatan yang diberikan Tuhan kepada kita, hendaklah kita jaga dengan baik dan benar. Nunga dileot debata halua tu hita. Nunga dileot debata dala tu hita. Taulah homma, ta ihutomma, asama tadda. Debatado namian di bagasan rohatta dengan mematuhi protokol kesehatan. Dina taulahon saluhut akka ulaw ng kegiatan di pergudungan non di bagas joro ni debata tayhuton ma. Peduli lindungi manang tabuan ma bukti vaksin na adong dihita. Atong hurian na hinaholongan itu hatta Yesus Kristus Advent na patuluhonon ditikyon mengajar hon hita pasahat tos saluhut na tutangan ni debata jalata puji magwarna ala nunga di palua debata hita laos ikon barita honot tama haluon na pinasahat ni debata di tonga-tonga ni ngoluta minggu na salpo jamita mubama parade dalan tu jahuba keselamatan haluon nunga di laut debata unang bema biar hita hati dakon mana sitongi ulahom mana hobar tulomo ni rohani debata marulupulup jalan merlas ni roha mahita saleleng di leot debata hosa hanguluani. Secara khusus tu keluarga na toras nama buan akka iana konna lao majalo padidion nabadia. Keluarga malau boru siringo-ringo, keluarga hasibuan boru situmorang, keluarga sidauruk boru pasaribu. Keluarga sirait boru siagian. Ibu kamu iana komuna tu jolo ni debata di bagas joroon. Dakolan formalitas sabing. Adong do ulaon nang pakubasyon na ikosipatu pamuna. Dina dihaporsyo debata hamu. Hati dako kamu maguar ni debata. Dina lau mangajarhon akka iana komuna. Asaboy ibana. Gabis yuton Kristus. Jala gabe silas niroha di tonga-tonga ni keluarga
di tonga-tonga ni huria nang disadok portibion. Tuhat tama nama masu-masu hita saluhutna. Selamat Advent. Pinuji pinasangap maguarmu ali Jehovah. Hatam na bedi namar saringar di tonga-tonga ni permingguan nami di bagasan tikion. Di paingot todo hami ali Tuhan asa toktong merlas ni roa hami. Di tonga-tonga nami doho ali Tuhan. Ajari mahami lau mangulahon saluhut ulaon na pinasahatmu di tonga-tonga ni ngulu nami. Unang be mabiar hami halai pargogoy mahami lau makatidakon hasitongan haluaon di bagasan las niroha olop-olop dok puji-pujian tuadopanmu. Aliaman nami namar habangsa di Bano Gijang. Todim to di perbadia manatok tong mapargogoyok kami mangulahon saluhut nai. Tarlumobi di pangaradion nami lau manumunomu harorom. Om mahameli Tuhan. Di bagasan las niroha marulupuluk mariaya mamuji guarmu nebediai lau majakon harorom. Sesana sadosa nami. Marhiti-hiti guar ni anakmu Tuhan Yesus Kristus martangyak kami Tuho. Amin. Maredehita sian bukwede nomor 763 huhut tapasahat peliatan. Rupim las roham, hatha porseani, dohon pasti rohami, mardengakan Jesus si las roham, mardengakan Jesus si las roham, marsinanda madiha, bintang pakirimoni, mardengakan Jesus si las roham. Molo Jesus dengan milas roham, jaga onatong di milas roham. Tiruanmu matok-tok, damai nang hulung dai, salahan di ngolu milas roham. Las roham, mardengakan Jesus si las roham, marsinanda madiha, bintang pakirimoni, mardengakan Jesus si las roham. Mula Jesus dengan milas roham, Jesus si pangurupin las roham, hatha parseon mi, dohon pasti rohami, mardengakan Jesus si las roham, mardengakan Jesus si las roham. Marsinanda madiha,
Masuk mahita tu acara padidion marede mahita sian bukede nomor 146 jongjong mahamu. Yesus nyai terdiri dopo-sopo-so Saruma menaliki burung majalo Asiro hamu Tuhan Dia kau sudah Tubuhku haluan sudah termasuk Martangyang mahita ali amanami na di Banua Gijang narodo hami tujolom mambuan aka danakon say asi maroham jalo manasida gabe anakomu pasu-pasu jala pargogoy manasida mangyahi hangulua sogot marhite-hite Tuhan Yesus Kristus. Amin. Atong hamuak kadongan na mambuan danak sididionon tangihok kamu mahatani Tuhan Yesus lao mahamu tuliat portibion ninna madok akka siseanna podai hamuma saluhut bangso didi hamuma nasida tu bagasan gowarni debata ama dohot anak dohot todi parbadia ajari hamuma nasida mangaraduti saluhut nahutonahoni tu hamu jala ingot ma say dong anakku dohamu ganup ari rasi rasa ro ajal ni hasyanganon manang ise na porsea dohot ni didi dapotan hanguluan alay na so porsea hona uhum sogut tangihok kamu ma dohot hatan na tersurat di surat ni si Markus adong ma akan nama buan dana tu Tuhan Yesus asa di jama alai dipicang akka sisian naima nama buani jadi dung di ida Tuhan Yesus i sogo marohana di dokma loas samuma akka dana kiro tuau unang orai hamu nasida ai di akka si songonido harajau ni debata na tutudo na hudok tuhamu manang isepe anggo sosongon danak ibana majalo harajau ni debata dang bongot ibana tusi dungi dihaul ma akka danaki dia pehon ma tanganna tu nasida mamasu nasida nuaing hamu akana toras hati dakok kamu majolo hapor syautai rapma hitamadok au porsea nama naik ke surga ama naik pargugun na suatu dosani manghumi halak na mangulu dohot namate au porsea ditondi parbadia cara dong sadahuria nabadia dohot dihanguluan atong alusihamu mahata na husukunon na parjolo dipangido hamu nuaing
di dion akka dana kontu bagasan nina hina haporsiom muna alusna ala namar maskeri gogo baik kamu suara muna dah gabiau dudak kabigian saulak nari husukun di pangidohamu nuaing di dion akad dana kotu bagasan nina hina haporsion muna alusna behana olo dohamu mamodai anak komunaon asa diboto jala dihuton nasida hata ni debata na olo dohamu masuru nasida tu gereja do tu perguruan ni huria Protestan asa gabe ruas na mangulu nasida di Tuhan Yesus Kristus atong tapasahat manasida tu debata marhite padidion nabadiai tujuh luma pegang kepalanya, agak tidurin dia. Iya. Ale Edmund pangodian tua malau. Udi di maho di bagasan goar ni debata ama. Dohot di bagasan goar ni anakna Tuhan Yesus Kristus. Dohot di bagasan goar ni todi parbadia. Amin. Saya diramuti Tuhan di batama hodi habobongot muntu harajon na rodi saliring nililingna. Amin. Pegang kepala. Ale Gia Francisca Zevanya Borusi Dauro. Udi di maho di bagasan goar ni debata ama. Dohot di bagasan goar ni anakna Tuhan Yesus Kristus. Dohot di bagasan goar ni todi parbadia. Amin. Saya diramuti Tuhan di batama ho di habobongot muntu harajonna rodi saliling ni lelengna. Amin. Ke sebelah kiri kan. Ale Jonathan Seva Nathanael Sirait. Udi di maho di bagasan goar ni debata ama. Dohot di bagasan goar ni anakna Tuhan Yesus Kristus. Dohot di bagasan goar ni tod di parbadia. Amin. Saya diramuti Tuhan di batama ho di habobongot muntu harajon nero di saliling ni lelengna. Amin. Ale Mikelio Vetrayoda Velsonde Hasibuan. Udi di maho di bagasan goar ni debata ama.
dohot di bagasan guarni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot di bagasan guarni tod di parbadia. Amin. Sai diramuti tuat di batama ho di habobongot mon Tuhan rajon na ro di saliling nililing na. Amin. Martang yang mahita ale Tuhan debata aman nami marhite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami nungahu pasatami akada danakot tuho jala di jakokodo na sida gabe anakomu marhite-hite padidion na badiay asa masuk tuhurian ni hala Kristen na sida di tanoon jala gabe panean dihanguluan na sa leleng ni leleng na asima roham dohot di akan natoras nida danakon say pargogoy jala ajari manasida manogunogu da danakot tuho asarap nasida taruli di akka arta ni harajaumu. Amin. Maredehita uhud jongjong. Datangnya konma peleata ale debata amanami na di Banua Gijang hodo haroroan ni saluhut si leon-leon na denggan do na saulibasan na mauliutus upasat tami masian na nilehon mitu hami pelean nami tuho say jalo may gabe wap na husus di jolom pasu-pasu may jalar ramoti asa huparhasea kami peleanon pati bulhon harajonmu di tonga-tonga ni huriam dohot di portibion buhay marohan nami marhite-hite todim asal lam hutadahami godang ni si leon-leon mitu hami asal lam girgir hami madok mauliate tuho marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Ale aman nami na di Banua Gijang say pinarbadia magoarmu say Roma harajonmu say saut malomon ni roham di Banua Tonga on songon na di Banua Gijang leon matuhami sadarion hangulua siapari se sama dosa nami songon panesa nami di dosa nidongan na merdosa tuhami unak kami togihot tu pangujunan Pelua mahami sian pangago. Rodi
di pasu-pasu jala diramoti Tuhan debatama ho. Di sondako Tuhan debatama bohina tuho jala asima rohana midaho. Di dopako Tuhan debatama bohina tuho jala di pasaurhon madamena tutodim. Yang natoras tardidi kita satu baris. Walau Yesus dengan bilas roham, Yesus si pangurupin las roham, hata perseon mi dohat pas ni rohami, marungakon Yesus si las roham, las roham, las roham, marungakon Yesus si las roham, narsinan Pinta pakirimoni mardangan kon Yesus silas roham. Walau Yesus dengan milas roham, jadawan datang di milas roham. Tiruan membatak tang damai nang hulung naik, saleleng di ngolu milas roham. Las roham, las roham. Madungan kon Yesus silas roham, marsinandang madiho bintang pakirimoni mardangan kon Yesus silas roham. Walau Yesus dengan milas roham, Yesus si pangurap milas roham, hata perseon mi dohat pas ni rohami, mardangan kon Yesus silas roham, las roham, las roham, mardangan kon Yesus silas roham, marsinandang madiho bintang pakirimoni mardangan kon Yesus silas roham. Walau Yesus dengan